Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Doutora Isabel Ximenes, mak ami respeitu. Na'i no lou, ma'ukun nasionál, distritál, no suku Meti-Aut, Na'i Komandante Polísia Komunitária, Na'i no lou konvidadu sira, komunidade suku Meti-Aut mak ami hadomi, boa noite ba ita hotu. Ha'u ata iha ne'e, hamriik iha ita-boot sira-nia oin, dala ida tan, husu deskulpa barak, karik iha ami mós hola parte iha preparasaun ne'e, maibé iha buat balun ke la'o ladún narsá, maibé ne'e sai lisaun ida ba ami hotu, sentru ho suku Meti-Aut para ami aprende, nune'e ba futuru bele hadi'a di'ak liután. Ha'u ata hamriik iha ne'e reprezenta Sentru Quesadhip Ruak, Prezidente Konsellu Administrasaun, Doutór Miguel Maia, iha asuntu importante ne'ebé maka la husik liu iha Suai relasiona ho igreja nian ne'e ba ne'ebá. Sua Exelénsia Primeira Dama nu'udar fundadór ba Sentru Quesadhip Ruak mós iha liur. Entaun iha ne'e sira fó hela mensajen ne'ebé orsida ha'u lee de'it iha ne'e ba maluk sira hotu iha ne'e. Uluk nanain, hodi suku no sentru nia naran hato'o kmanek ba'in, benvindu ba Sua Exelénsia Doutora Isabel ho konvidadu sira, rahun kmanek, obrigadu ba ita-boot sira-nia laran kmaan, hodi hi'it an mai iha fatin ida-ne'e. Atividade lubun be hala'o ona, hala'o daudaun, no sei hala'o kontinua. Ho objetivu atu hasa'e talentu no kreatividade juventude partikulár no komunidade suku Meti-Aut em jerál. Sentru Quesadhip Ruak hahú ninia programa be hanaran Promove Meti-Aut sai suku ezemplár. Liuhusi monitorizasaun katak sentru akompaña, hanorin no amizade ho komunidade sira atu hamutuk atinje objetivu be iha ona. Durante tinan ida ona ho balun, mak sentru servisu hamutuk ho ma'ukun, juventude, komunidade sira iha prosesu dezenvolvimentu komunitáriu sustentável. Ami halibur ona kestaun importante sira ne'ebé presiza duni ita hotu nia tulun hodi rezolve. Informasaun sira-ne'e ami halibur liuhusi dada lia no diskusaun lubun sira hamutuk ho komunidade no ma'ukun lokál. Problema be identifikadu hanesan meiu ambiente, saúde, ijiene, kapasitasaun, problema rekursu umanu, bee moos, saneamentu, dezenvolvimentu fíziku balun, espesífiku ba área turizmu nian, hodi atrai vizitante sira. Maibé iha prosesu be la'o daudaun, ami enfrenta problema ligadu ho rekursu umanu no fonte apoiu sira. Ho nune'e, ohin liuhusi eventu ida-ne'e, ita bele haree no esperimenta no sente diretamente komunidade sira-nia abilidade, kreatividade no potensialidade sira be iha no ami hein katak durante loron lima, hahú ohin dia 8 to'o 12 Novembru, ita sei koñese no entende di'ak liután buat ne'ebé mak atu kompleta, hodi sai nota prinsipál ba ita hodi toma konsiderasaun. Ho nune'e, ho haraik an, ami sale ma'ukun lokál, sudi lisuk lamtera roman dezenvolvimentu nian iha suku, nune'e atu sai duni suku ezemplár. Deskulpa barak ba kuran no maksalak sira ne'ebé karik mosu ona, mosu daudaun, karik sei mosu tan. Perdua no haluha tiha kuran sira-ne'e, tanba nu'udar ema mak sala, sempre la sees husi sala. Ita hotu hamutuk ita bele hadomi ita-nia povu, no fahe ita-nia moris. Agradese wa'in ba ita-boot sira-ne'e hotu. Obrigadu.